Гэта поле адкрытага акцыянернага таварыства «Брэсцкі аграрый». Надвор'е сонечнае, добры час для работы, таму тэхніка працуе з самай раніцы. На адвозцы чатыры адзінкі і корманарыхтоўчы камбайн. Ну, за день, если хороший отвоз, если не ломается техника, можно тонн 600-700 за день заготовить кормов. Вот именно на этом комбайне. В этом году урожай, я скажу, по сравнению с прошлым годом неплохой урожай. Масса хорошая, отвоза хватает. Работаем с утра и, можно сказать, до ночи. Уся плошча, якая адведзена ў гаспадарцы пад кукурузу, 640 гектараў. Гатункі гібрыд «Палескі 212». К уборке кукурузы приступили 25 августа. Урожайность составляет 300 центнеров с гектара и 1500 заготовлено силоса. По отношению к прошлому году урожайность у нас на 90% выше. Усе гаспадаркі раёна масава пачалі ўборку кукурузы на корм. Задача прыбраць больш за 14 тысяч гектараў. Зялёная маса адразу адпраўляецца на месца захоўвання, дзе ідзе закладка і прэсаванне. У вобласці ўжо прыбралі 13% плошчаў з агульных 187 тысяч гектараў. Из-за засушливых погодных условий была остановка в росте и развитии початка. Вроде бы масса кукурузная наросла, но в то же время нет початка. Поэтому, ну, а сейчас прошли дождики, я думаю, что развитие продолжится растений. Поэтому то, что касается уборки кукурузы на силос, мы приступили к уборке кукурузы на силос. Некоторые хозяйства приступили, немножко приостановились, потому что видят, что пошло развитие початка. Ужо нарыхтавалі звыш 560 тысяч цэнтнераў зялёнай масы. По кормам мы идем неплохо. Мы сегодня 1,76 кормовых единиц и плюсуем к уровню прошлого года. Я думаю, меньше не будет, будет больше, чем в прошлом году, потому что даже тот недобор из-за погодных условий у нас есть больше площадей посеяно кукурузы, поэтому с кормами будем. Усе работы плануецца завершыць на пачатку кастрычніка. Яўгенія Мароз, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».